Hello loite ho, tunin Lamb kiti movie khat explain ana bol kit u hite. Hiche film a hi kelngoi khat in nou anei in ahile, anou chu alu lang chu kelngoi ahin, atahsa lang chu mihem ahi. Hiche jeh chun farm nei teni nupa chun achanu bangbang in ahin kivah lhonin, hoitah in ahin sinto peh lhon e. Tun athusim chu pan paipai tau hite. Iceland gam buh bang lah hin sakol hon khat hi nomtah in alha uvin ahi. Hiche sakol hon chu ahung kijot phei phei uvin ahile, amasang lang chun husa gimnei tahtah ahin jauvin, sakol hon chu akichauvin, akile hei uvin ajam gam kit tauve. Alangkhat a kelngoi ho jong chu akihen nauva chun hiche husa ho chu ahin ja kit uvin atiu aja lheh jenge. Hiche jeh chun akiphal jeng jung jeng uvin akihenna room a kon chun ahung jamdoh uve. Ahinla alah uva khat chu alum den in aga hile akilom in ahi. Hitichun ahung jamdoh akigo uvin ahile pamlang buh lhah jeh chun ahung jamdoh thei tapouvin insunga chun ading den tauve. Gancha ho chun ipi akichat na ham ti chu achaina lang lai hin seichen diu ahi. Hitichun hiche lai muna farm nei teni Maria kiti nu toh ajipa Ingvar kiti pa chu ahung kimu e. Hitichun amanin jong a farm hon a chun atoh ngai ngai hon chu akitoh lhon e. Phat le nikho ahung chal jingin buh bang jong ahung lha tapon, amanin jong tractor le chun lou akhui lhonin, anche lou hung akitu lhon e. Amani umna hi city a patna gamlha tah ahi. Kilungto tah in hitichun farm abol lhonin kelngoi ho avah lhon e. Chule insunga chun amani toh uicha toh mengcha toh chun acheng khom uve. Hitichun kelngoi ho hin nou anei tengle Maria toh ajipa chun aga kithopi ji lhonin nou hoitah in aga neisah ji lhon e. Nikhat hitia lung kitoh tah a bu neh khom lhon pettah chun time travel thu hi news a chun hung kisei e. Maria in jong ajipa koma chun chomkhat joule time travel jong hi practical tah in hung um tante tin asei e. Hitia achen khom lhon vang chun amani jong akihou be lhon pon atumtum a chun alum lhon e. Ajeh chu Maria chun cha numei khat anei kon tah a chu pengman louva thi ahi. Hijeh a chu lungnom mo tah a um lai lhon pettah ahi. Hitichun na ahin tong jing lhonin kelngoi ho chu ahin sesah jing lhon e. Nikhat hi nomtah a tou khom lhon lai pettah chun uicha hin thil khat ahap hap jengin ahi. Amani jong ipi bep seu hitantem tin gangchel in akigo lhonin aga del phei lhonin ahile kelngoi khat in nou ana nei koi e. Hitichun amani jong hiche kelngoi chu ahin kithopi lhonin anou chu ahin ladoh lhon tan ahile thil kidang tah khat ahin mu lhonin amani jong alung adong lheh jeng lhonin ati aja lhon e. Ipi dinga lungdong lhon a tija tah a um lhon ham iti ahile, hiche kelngoi nou chu alu chu kelngoi ahinan ahinla atahsa chu mihem thakhat chet ahi. Hitobang thilsoh kidang tah amu lhon jeh a chu alung lhon dong a ati lhon ja ahi. Hitichun amani jong chomkhat akingaito lhonin ajo jo nan icha lhon bangin kisin tate tin ahung kihou lha lhonin ahin kikom phei lhon tai. Hitichun achanu mel in amu lhonin achanu bangbangin ahin sin lhonin amin jong chu Ada asah lhon e. Pathen in ichanu hon khel a eipeh lhon e tin lunglhaisel in ahin kivah lhon e. Amanin jong chanu nei dan in kigel lhonin kipana chu ahung um pan tan ahi. Alangkhat a hiche kelngoi api chu akul sunga chun imomo tomo in aumin, anou angaiyin apengpeng jengin ahi. Hitichun amani nupa dia kipana ahi vang chun hiche kelngoi dinga chun lhasetna kana adim jeng tan ahi. Nikhat hi Maria chu kelngoi buh chu aga sutheng in ahile, hiche kelngoi pi chun Maria chu ave in apengin angih ngih jengin ahi. Apao kihet lou vanga chu hiche kelngoi pi chun anou chu Maria koma chu athum ahi. Maria in jong donsen anei pon thipchan in ahin dalhah e. Maria chun Ada chu apomin achanu bangbangin agelin a-oiyin lungmong selin aumin ahi. Ajingin kelngoi ho chu abuh a konin ahin lhadoh lhon e. Hiche kelngoi pi vang chu a-in uva chun ahung jelin in panga chun apengpeng jengin anou chu asamsam jenge. Maria teni nupan jong theida um behseh in navai um vale ti lhonin aga nodoh lhon e. Hitichun nikhat hi natongin aga chedoh lhon tan ahile kot hi akam hai lhonin ahi. Amani jong natoh jou jouva inlang ahung lhon le kot chabi kikam lou amu lhon phat chun gangchelin Ada chu ahol lhon tan ahile ahol mo lhon tai. Hitia muntin gamtin ahol lhon a amu lhon lou phat chun api hin ahung kipuidoh hitante tin api umna lang chu ahin del lhon e. Kelngoi hon lah a api amu lhon lou phat chun api hin mun khat a mun chom a jampi hitante tin api nung chu ahin del peh lhon tai. Aginchat lhon ma bang chun kelngoi pi chun Ada chu phabep pi hi ana puidoh tan amani jong ana ana aga del pha lhon e. Alhun lhun lhon chun Maria chun Ada chu akoiyin achop chuh chuh jeng tan ahi. Ada chu api chun akeu changa ana puidoh jeh chun dap asan akithing thing jenge. Chuin ajipa chun ajacket chu asut lhan Ada chu achun lum thet lhonin ahi. Chujou chun ahin kile pam lhonin api chu adalha lhone. Ahinla api chun ahin jui peh in ano thum dan chun apengpeng jengin lungset um lheh jenge. Hitia ahin jui lhon chu Maria chu alunghangin hiche kelpi chu anung no no jengin akisen jengin ahi. Ahinla hiche kelngoipi chu anung che deh pon ol ol in anung lhon chu ahin jui peh e. Hitichun phat ahung che hung che che in Ada jong chu ahung len lheh tan achang changin avah thei tai. Chule Maria jong chu anu danin angaito in akingai lheh jeng lhone. Maria in jong achanu dan danin ahin kisinpi in alungset lheh jenge. Alangkhat a mi phabep khat hin pasal khat hi car a ahung thah uvin adalha mang jel uvin ahi. Hichepa jong chun achangseh in lampi chu ahin juiyin farm lang chun ahung tan ahi. Hiche jan chun Maria chun mang kidang tah khat anei e. Amang a chun kelngoi chal ho chun Maria koma gangchel in hiche Ada khu api koma thah in tin asei uvin ahi. Chule hiche kelngoi chal ho chu amit u avah setset in kichat chat a um jeng uve. Hitichun Maria jong jingkah chun ahung khang tan ahile pam langa chun kelngoipi chun ano chu akou kouvin apengpeng jeng tan ahi. Maria jong alunghang behseh in meipum akilah doh in kelngoipi umna lang chun agache in kelngoipi chu adoi in akaplih tan ahi. Akaplih jou jou chun hiche kelngoi chu ahin kai in guhthim in mi hetlouna thipchan in avuidoh tai. Hitia guhthima Maria in athilbol jouse chu gari a ahung thah pau mipa chun amusoh kei in ahi. Hiche mipa chu koima dang ahipon Maria jipa Ingvar naopa amin Peter akiti. Ama chu a u teni koma ahunga hiche jana chu jan geh ahitai. Hitichun ajing jingkah in breakfast ane uvin ahile room a kon chun Ada chu ahung lhaidoh jel in ahung tou ve. Peter jong chu alung adong lheh jengin seiding ahetapoi. Ajeh chu akeh khat kelngoi hi a, akeh khat mihem ahi. Maria in jong ngailu tah in an ho chu anehsah in anupa hon chun alungset bol lheh jeng lhone. Hiche jou chun Maria toh Ada chu akisil khom lhonin Peter chun guhthim in aven ahi. Peter chu alung adong kei jengin, i atile hiche kelcha tobang mihem tobang khu akhohsah kei lhon ham atin ahi. Alangkhat a Maria chun achanu bang bangin angaito jeng tan ahi. Hitichun natoh pettah u chun Peter chun a upa chu adong tan ahi. Chuin a upa chun kipah tah in Pathen a kona thilpeh ahi tin asei e. Chule hiche lai in a hi nom nom chan chan um in ahivangin keiho insung kikah a boina sem hih in tin aseipeh e. Chuin anaopa jong chu anom in na chu ahin tongkhom jing tauve. Ahinla Peter chun hitobang mihem tobang ganghing tobang khat acha a asim jing lhon chu alung adong lheh jengin alung anom theipoi. Hiche jeh chun Maria koma chun asei in, Ada hi mihem ahipoi, ganhing ahibouve, itin acha a nasim thei ding ham tin asei e. Ahinla Maria chu anom pon, nommo asa in adalha tan ahi. Hitichun ajing athai in Peter chu drum a kichem in ahile Ada chu ahung lut in Peter bolbol chu ahung bol in ahi. Chuin Peter chun akidaipi in Ada koma chu nang hi kelngoi nahibouve, hampa naneh le tin hampa chu alan anehsah in ahi. Hiche pettah chun a upa chu ahungin ahung lunghang jah jengin Ada chu akipam mang jel jeng tai. Hitichun ajing jingkah matah in Peter chun meipum akichoi in Ada chu akaiphei in mun khat a agakaplih det tai. Mun khat aphah phah lhon chun adinsah in meipum in adoi toh chet tan ahi. Hiche pettah chun Maria jong ahung khangin Ada chu ahol tan ahile ahol mo phat chun Peter room chu agaven ahile Peter toh chun ana lumkhom lhonin kho kho ana he lhon pon ahi. Peter chun Ada chu kaplih ding tia adoi laitah chun aven ahile amit ha chule aumchan ho chu alung ase in hichea chu ahin lepui kit ahi. Chuin Maria chun Ada chu apuiyin achanu lhan chu agavil lhonin ahi. Hitichun Peter in jong Ada chu ahin lungset cheh cheh tan, ajingin gari kitoldoh lhonin ngaman dingin apotdoh lhonin a u teni chu adalha lhone. Hitichun nga amat jou jou lhon chun ahung kile lhon tan ahile lampi a chun gari chu ase den tan, hiche phat chun angamat lhon chu ahin kichoi lhonin inlam chu ahin jot lhone. Hitichun nilhah in TV avekhom uvin, ju adonkhom uvin, kilungto tah in kipah tah in aumkhom uve. Chuin pam langa chun uichan thil khat ahap hap jengin Ada jong chu ahung lhaidoh jel in agaven ahi. Hinla uicha alhai mang jel phat chun ama jong akicha in insunga chun ahung lhailut jel kit in aina chun alim akiven ahile anu toh chun kilou akisah tapon alung adong lheh jeng tai. Chule abanga kelngoi lim ho chu aven amaho joh hi kanu hi ngap ding ham tin alung adong lheh jenge. Hitichun Maria jipa jong chu akham val in a-imu lha tan ahi. Chuin Peter chun chance ala in Maria koma chu Herman Games nei kicheppi lou ahile ken nathilbol jouse kahesoh kei e, kaseidoh ding ahi tin asei tai. Hitichun Maria jong anom beh akisa in chomkhat chu akikolpi lele in room sunga chun akikol lutpi in kot chabi chu akam den tai. Ajing jingkah matah in Maria chun ajipa kitho masang chun Peter chu gari a apuiyin bus station a agathah doh tan ahi. Ajipa jong chu ahung khangdoh tan ahile Peter toh ajinu chu amu tapoi. Chuphat chun breakfast akisemin ada tah chun ane khom lhon tai. Ane ajou jou lhon chun tractor se asem dinga chun ada chu akipuiyin akalsong lhon tai. Apotdoh jou lhon chomkhat jou chun Maria jong chu ahung lhung paipai in ahile ajipa toh ada chu amu tapoi. Chomkhat jouvin meipum gin ahin ja in ama jong alung adong lheh jengin meipum ginna lang chu ahin del tai. Alangkhat a Maria jipa chu alolchang tah chu meipum a ana kikahpeh in ahi. Hiche chu koi kah ham iti ahile ada tobang bang akeh khat mihem akeh khat kelngoi ho chu ana hitai. Amaho tobang bang hi gancha jat khat um mong mong ahin chule len jong alen thei lheh jeng uve. Maria jipa thi thi chun ada jong chu akap in akoi chuh chuh jenge. Hiche jou jou chun kelngoi tobang mihem tobang pa chun ada chu akikai phei in ahi. Chule Maria jipa jong chun ada chu akhut ahin tuh peh jenge. Apotdoh jou jou lhon chun Maria chun ajipa thilong chu ahung kimudoh tai. Maria chun koi tha ham chule koi kap ham jong ahepon, hitichun lainat tah in ajipa chu akolchah khen in akap jeng tan ahi. Hiche mithatpa ada tobang bang hybrid pa chu apatna langa sakol hon akichat uva ajamsan pau chu ahi. Chule hichepa chun kelngoi hon lah a galutna kelngoi khat hi agamat kha ahi. Hiche jeh a chu kelngoi nou chu ama tobang banga hung peng ahi. Ahinlah Maria teni chun Pathen thilpeh in akisim kha lhonin ajipan thina ato lo tai. Chule kelngoipi chun ada chu ajampi got ahipon, ada tobang banga um hybrid ho chu amaho chi ho chu agaholdohpi got a agathahpi got ahi. Achomlama sei dinga chu apa agaholdohpi got ahi. Ahinlah Maria in kelngoipi atha a, acha akilah banga chu hiche hybrid pa jong chun Maria jipa chu atha a, acha chu akilah ahi. Hitichun Maria chun ajipa chu lainat tah in akapin apomin ahinlah koi tha hia chule ipi thilsoh ham jong ahepoi. Hiche hybrid milenpa hi mol chunga cheng jin ahinlah hoiya kona hung kipan ham akihepon ahi. Apatna langa Maria toh ajipa chun time travel chungchang thu asei lhon jeh chun hiche hybrid kitipa hi future a kona hung hidingin ginmo ahi. Hitichun Maria chun ajipa chu a-it behseh in lhasetah in akapeh in athusim jong hung kichai paipai tan ahi. Hello sopite ho, aboncha lunglut tah a nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin. Bye.